neza turashaka twese kuguma duhagaze tukavuga tugahamagara Yesu iturindwi. Yes. 1 2 3 Yesu! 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 Madame ni dutevye amasageze kure ufise 75 nabwiye ko nzogaruka hano mfise umwana Yego. kandi ko zanamiswe inyenyeri ko namwiswe Korea. Yes. Korea rero bisobanura muhamagaro ncumi n'inyenyeri ari hariya mwamubonye nawe turi kumwe hariya n'umukobwa wanje akaba n'umunyeshuri kandi ashimishwe Yesu Kristo. Ashaka kugira ngo dukoreshe umwanya neza. Amen. Urakoze cyane. Ashaka kugira ngo dukoreshe umwanya neza. Wow. Haleluya. Amen. Apostle reka mbwira ko no ukoresha iminota mike. Acha dushwana tu. Yesu ashimwe. Nimba no munsi nemeye kuza ngaha ni kubera ko dufise intaye nyinshi z'abantu bari batubwiye ko byagenze neza byorekera ngaha. Yes. Ndafise ubuhanuzi ku bantu Imana ndugikanye abakobwa n'abagore n'abamama mu ariko barasohoka uraza kugenda ubuhanuzi bwawe bugucitse ivy'Imana ari kuzokugirira aho gusanga birakurengana. Ntabwo mvuga cyane sinzi handibaza ko navuze gose imbaye ivyuma ntabwo yamba bafu 3 none 2 sinzi ko shikiriwe bagaca yitwara speaker yari ngaha yitwaye he okay. Yesu ashimwe rero ntabwo nza guteba ariko kandi ndibaza neza ko aho mberukira ngaha twari ku cigwa cy'inyenyeri. Haleluya. Yes. Nahuye n'abantu benshi muri mwebwe nashobora kwibuka bagiye bavuga ngo ubuzima bwabo bwarahindutse kuva mu viriye ngaha. Haleluya. Amen. Gituma rero ngarutse hano ni kuri nabisezeranye naravuze ko nzogaruka ngaha. Haleluya. Rero jewe yonje guhagarara imbere yanyu ntagomba nje gusaba isanzwe banafashe umwanya mwiza nkasenga kandi nyisonzesha bihagije. Rero ndagusaba ikintu kimwe mu mwanya muto dusigarana fata telefone yawe ushiremo akadege kuko ari yindi connection tuguma twinjiremo itaza kunwana n'ino connection y'amatelefone. Ufise gato kazimye ari nini ishiramo akadege cyangwa uyizimye urekera minota gusa tuyikoreshe isigaye. Haleluya. Dasubiramo kandi ufise telefone nini shiramo akadege nazima akadege na jeno ari gatoya nako atakadege gushiramo swatu shiramo akadege cyangwa uyizimye nta mission nimwe igomba gukora kuri telefone uretse mission y'Imana nigo bikoreka kandi. Haleluya. Haleluya. Nafashijwe magnifique rero yamantungura mission sariri bidimbo shasha bumba muri uturutu. Haleluya. Bari byose bacengaha bagiye baduhezagira ni numva naryohewe gose ni nafashijwe ku rundi rugero. Haleluya. Rero bitangura byitonda mu kandi kanya muraza kubona umuriro ngaha. Ejo nagiye gutembera ahantu araho shitseyo hama turiko turaganira uwo muvyi arambwira ati yigeze kugurana umuntu miliyoni 1 ayimugurana y'umugoye cyane arinze nawe kumuguranira amadeni hama uwo mu miliyoni hageze hamwishuza kandi yarafise igipe yanka kumwishura yanse kumwishura ikintu cyagiye gukurikirana igiki uragiye mama shiramo akadege muri telefone yawe. Haleluya. Amen. Hama bimaze kugenda uko arambwira ati ndano kugwana amafaranga arayanyina ngo candagenda magara mayira 2 ndangije ndamubwira ngo ico gipe cyawe ni cyaja kuroba kizoroba inkara ni wavayo kigahagarara ku musozi imifundi izogikubita ikimenagure ahagaze mayira 2 aca aragenda
yariko ambwira ngo ayo majambo namubwiriye ko ngo haciye iminsi igipe cyagiye kuroba ngo gica kirazama ngo kimaje kuzama baja kugikurayo bagikuyeyo bacegeka ku musozi bacegetse ku musozi umuyaga uraza imifundira kimeragura acagurisha imbaho amafaranga bamwemereye bacamuha avance bamuhaye avance amafaranga akurikiye baca baramuzanira acavuga ngo ntakwiye ngo nayo nemera ngo genda muyuzuze abo bantu bari yemereye bamwemereye amafaranga baca barigira muri Kongo wa muntu aca buri mbwa rimbwenge sinzi ko kumuranyumva makapacunga kagaragara ibintu nigisha ari ibintu bikomeye bisaba ko tujana n'abanyemwemu nabona babwiye nzana ibintu bikomeye by'impwemu bisaba yuko ngurikirana uri pose kubera ko no munsi ntubone nka jewe ndi ngaha oya nukuri ndakwereka ikintu gikomeye aka n'agapacu kagaragara agapacu rero aha uru ni urupapuro murabona iyo wafashe urupapuro rwa uru rupapuro bakakwandikako izina ryawe muranyumva neza bafata izina ryawe bakazingazinga kuno nimuze mubigerageze bagashiramo hano bagafundika ubu ni uburozi ucawe iyo rero basizemo izina ryawe ngaha bagafundikira bakavuga ati runaka kugira uzove aha kugira uzove aha amukozi w'Imana apostle kugira uzove ngaha ni ikintu kiba gikomeye murabona ibintu uko bisanzwe ari kimwe simwe mu birakora sinzi ko muranyumva neza okay nimba muri ko muranyumva no kubohoka biraza gukorohera tugende buke ndagusanzura ibiyanje kaza mbona utuntu tw'ufaranga ngasanzuramo niko biba bimeze haleluya katugende mu bitabo nubona none ko mbariko ndabesha ndutariyo tudorari ibanga bikomeye cyane haleluya tuje mu bitabo cya Daniyeli bice cya 10 haleluya abari ngaha mube pose ukagenda uvugisha Imana yamahise n'ubuhera ko kano kandi ndaburangiriza kuko ndabukubwiye wakucita rero ndaburangiriza kugiye mafu uri hombe turahera ku murongo wa 2 mumbabare kino gicari kungereza kugisoma kugira ngo utahure wumve neza byeza kugisoma sindagisigura birebire cyo dufata umwanya cyo gusenga yawe mwari mufise umuntu azi gusoma neza kumusonga niwe yari kumusomera ariko sinibaza yuko ahari ari sa okay era ku murongo wa 2 numve yuko nyemeze tugiye gusoma mu izina rya Kristo indanzi y'amajambo iravuga ngo Daniyeli yereka umuntu w'ubwiza bukayangana indanzi y'amajambo ivuga gute abayibonye kuri afishi oya kuri afishi kubomora ibicaniro by'abarozi iyo niyo nganzi y'amajambo uyu munsi rero je naje kurwana iyo kuvuga ngo komba ya mwisho uko nukuri ntabwo ni ari brag uyu munsi ni komba ya mwisho amena ibyo byakugize ko washwereye no munsi iyo today uyu munsi yego komba ya mwisho murabyibonera n'ukuri nta haleluya uyu munsi ni kurwana amena ngaho kabiri haravuze ngo muri iyo minsi jewe Daniyeli namaze amahinga 3 yiramvuriye ntuntuye gatatu haravuze ngo nta binoboye narya nta nyama canke vino vyangera no mu kanwa kandi sinaruha nisiga amavuta Daniyeli yamaze imisi 21 atajya tanwa ngo yisonzeshe oya Daniyeli kubera ko yari impamvu icegera c'umwami urumva icegera c'umwami kagyo kirajya neza amanyama amavini ariko yari karajya ibijumbu byokeje ibiraya utuzi
nirengarenga twamwanza akanyama ntiyaraba ariko rero nawe mu buzima hari ubuzima bwa Daniyeli bato bari no mafunguro bandana kare havuze ngo maze ku munsi ugira 24 w'ukwezi kwa mbere nari ku nkombe y'uruzi runini witwa Idekeri nunamuye amaso mbona umuntu yambaye impuzu zera akenyeje izahabu nziza zavuye muri Ufazi. Gatandatu waravuze ngo kandi umubiri wiwe wasa n'akabuyenge kitwa Tarushishi mu maso yiwe yari rimeze nk'igishengero ry'abantu. Banze kumaho gatoya turavuga ngo ari abantu tuba mu buzima tubaye mu buzima bw'amasengesho ya Daniyeli dufungura tutari tugomba gufungura ifunguro dufungura. Haleluya. Daniyeli yamira ku nyama ibiki byose ariko twebwe no munsi dutomboye indagara utudagara tugatombora twamwanza twacumba bunini twa magufuri dusembe two mu mazi iki n'iki kubera iki ibyo rero Daniyeli yaba ari karajya mu gihe yaba ari mu masengesho ariko twebwe niyo funguro tugenda twiriye Imana ihindura ibihe by'ubuzima bwawe. Haleluya. Amen. Uyu munsi komba uyu munsi ni komba ya mwisho igicaniro cyose bagushingiye uyu munsi turakimera bwa Amen. Bandana ku murongo w'indwi waravuze ngo ni jewe Daniyeli gusa nabonye ivyo. Uyu munsi niwe uza kubibona mu izina ryacu. Kugira uyu munsi ngenza kubibona mu izina ryacu. Bandanya ni jewe Daniyeli gusa nabonye ivyo vyerekanywe. Ubise yamara abantu twari kumwe ntibabibonye ariko bafatwa n'agatego gakomeye barahunga barihisha. Munani haravuze ngo nuko je hasigaraho n'umwe mbona ivyo vyerekanywe bihambaye maze sinasigara n'inkomezi na nkeya. Ndindira ngo abona ibihambaye agirane ntiyasigarana inkomezi na nkeya. Abantu mwashaka karongo ntiyasigara nini kubera ko yasigaranye inkomezi kubera ko yasigaranye inkomezi na nkeya nuko yabonye iby'ijuru bwa bundi yo wakiriye imbaraga z'Imana inkomezi zizaze gushiraho zigushiranamo niyo muzo mona bamwe bagwa kubera iki bagwa hari ibintu bakiriye inkomezi z'Imana unyumvise neza asubiramo ukanga so nuko jewe sigaraho n'umwe mbona ivyo vyerekanywe bihambaye